Kuzungulirazungulira monga uku pamene munthu uli mgalimoto sikumangochitika wambayi. Woyendetsayo ndi omwe akwera galimotowo amakhala ndi cholinga ndipo amadziwa kumene akupita. Kutereko awa akuyendetsa galimoto iyi akukwera phirili ali ndi cholinga ndipo akudziwa kumene akupita. Koma akupita kuti? Ili ndilo funsolo. Tikaonetsetsa likuoneka kuti phiri lomwe akukwerali ndi losangalatsa kwambiri ndithu kamba kazomera zomwe zikuoneka m'njiramu. Kukhotakhota kwa nsewuwu ndi momwe ukudutsa ndi zopatsa kasonso kuziona. Chapansipansi pakepo pakuoneka kuti pali tawuni yayikulu ndithu, koma kodi tawuni imeneyi ndiye iti? Ayi, tiyeni tionebe kuti uthera kuti msewu umenewu. Apa ndiye pakuoneka dziwe lalikulu zedi, ndipo poyenda molilambalala chonchi likuoneka kuti ndi dziwe lalikulu ndithu ndipo lopatsa chidwi. Ayi, ulendowu ukupitirirabe, koma ndi wopita kuti? Tiyeni tionebe. Maonekedwe azomera mu msewumu asintha. Poyamba paja pamaoneka mitengo yambiri yachilengedwe. Pano tsopano tikuona mitengo ya paini yokhayokha. Ulendo umenewu kodi ndi wakuti? Apa pakuoneka ngati pa msika. Aye, msika wa ziboliboli. Patsogolopo tsopano ndiye tikuona nyumba, koma ndi zandani? Nyumba zikukongola ndithu. Khotekhote ngwanjira kwaloza mtima nkomweko, adatero akuluakulu. Kani ulendowu unali wakuno eti? Sunbird Kuchawe, malo okongola kwambiri omwe ali pamwamba pa phiri la Zomba. Zoonadi, malowa ndi malo osangalatsa kwambiri, osakhala chifukwa chakuti anamangidwa pa phiri chokha, komanso mmene anamangidwira. Ndikumanga komwe kumadabwitsa anthu ambiri omwe amabwera pamalopa, maka kamba kazipupa zomwe zinamangidwa ndi njerwa zopatsa chidwi m'maonekedwe. Ndi njerwa zoti anazipolisha bwino ndi mkuwa wa utoto wabwino omwe umapangitsa njerwazi kunyezimira ndi kukongola. Kunjaku ndiye kuli maluwa ngati ku paradizo basi, moti alendo akafika chomwe chimayamba kukhazikitsa mtima wawo pansi ndi maonekedwe amenewa achikoka cholapitsa. Alendo maka azungu akafika pamalopa amadabwa kwambiri, ndipo ambiri akuti amayiwala zoti ali ku Malawi, monga momwe akunenera azungu awa. Kuchawe to me is one of the most beautiful places I've ever been. This is my second time coming here. The first time I was completely blown away with it. I came up the mountain at night, so I didn't get to see it, and I woke up to an amazing view. It's rare that you get to see such natural beauty and in an environment such as this. I don't know, I just found it fascinating. At the same time, I've never found people more welcoming than Malawians. So when I came here the first time, I just remember everyone being so warm and helpful. Many times I was lost and asking for directions or asking for help, no problem. So in total, I think Malawi, it was just a beautiful, and it had beautiful people, and it brought me back the second time. Izi ndi zomwe zimafunika kuti Amalawi nafe tizikhala nayo nyengo yomayenda ndi kuona kukongola kwa dziko lathu lino la Malawi. Ndipo malo otere mwa ena ndi monga amenewa a Sunbird Kuchawe, pamwamba penipeni pa phiri la Zomba. Masewero a chesi ndi wodziwika bwino kwambiri maka kwa anyamata achisodzera, ndipo kuno ku Sunbird Kuchawe ilipo yapabwalo yosewera kwinako mukuyenda. Kuoneka kokoma kwa panja kwa hotelayi mkati mwake ndiye ndimokongola mothetsa khama. Kuti tione bwino tiyeni tiyambire kuno ku restaurant. Ukamadya munthu umakhala maso ali mwamwamwa kuonetsetsa makongoledwe a mkatimo. Kukongola koyambira mkayalidwe kamatebulo kazakudya zosiyanasiyana kumathera kukamangidwe kozizwa ka kudengaku. Taonani matabwa kukongola ngati ochita kulenga. Pa tebulo ili ndiye ndi pamene pagona zakudya zomwe munthu umadya potsiriza pa zakudya zodyera pa tebulo, dessert pa chizungu. Pali zakudya zathu pamenepa ngati nzimbe, thobwa, ziwala ndi zina zomwe sizimapezeka wamba m'mahotela mwinamo. Kaphikidwe ka zakudya ndiye sizocheza ayi. Kumakhala zakudya zopatsa mudyo maka pa tsiku lachisanu. Tsiku lachisanu lililonse kaphikidwe kake kamakhala kuhotere kokomera makasitomala ofuna zakudya zachimalawi.